Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Kıvılcım'ın çekmediği çile kalmadı diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Kızılcık Şerbeti'nden en güncel gelişmeleri takip etmek için ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve hype atmayı unutmayın. Son derece heyecanlı bir bölümün ardından yeni bölümde nelerin yaşanacağını merak etmeye başladık. İlk olarak son sahnede Nursema'nın yaşadığı büyük şokla başlayalım. Son sahnede Nursema'nın nikah gününde tüm aile bir araya geldi. Ancak İlhami nikaha gelmedi. İlhami'nin damat olarak nikaha gelmemesi başta Nursema olmak üzere herkesi şoke uğrattı. Ben İlhami'nin bunu intikam için yaptığını düşünmüyorum. İlhami bugüne kadar gördüğümüz haliyle alçak gönüllü, kolay kolay kin tutan biri değil. Büyük ihtimalle Nursema'nın Asil'e karşı hislerini daha net fark etti. O nikahın olmayacağını anladı ve geri çekildi. Ama işin kötü tarafı şu, yeni bölümde Nursema gene kurtulamayacak. Aksine daha da köşeye sıkışacak. Çünkü Abdullah'ın kızımın hayatı diye kurduğu baskı artacak. Herkesin gözü önünde yarım kalan bir nikah, Abdullah gibi biri için kabul edilebilir değil. Bu yüzden Nursema'ya bitir bu işi diyecek, aile düzeni bozulmasın diye her şeyi zorlayacak. Nursema burada bir kez daha iki arada bir derede kalacak. Bir yanda Asil, bir yanda ailesi, bir yanda da İlhami'ye karşı vicdanı. Yeni bölümde İlhami ile Nursema'nın bir kez daha nikah masasına oturacağını düşünüyorum. Yani yarım kalan o günün telafisi gibi apar topar yeni bir nikah planı. Fakat bu noktada asıl kırılma Nilay'dan gelecek. Nursema'nın notlarını gören Nilay'ın yine kahramanlık moduna gireceğini düşünüyorum. Nilay o notlardan Nursema'nın kalbinin Asil'de olduğunu anlayacak ve Asil'e gidip "Nursema seni seviyor, nikahı durdur" diyecek. Nilay'ın bunu yaparken iyi niyetli olacağını biliyoruz ama sonuçları her zaman karışık oluyor. Asil ise duydukları karşısında ne yapacağını bilemeyecek. Çünkü Asil'in de kafası zaten karmakarışık. Bir yandan duygular, bir yandan gurur, bir yandan aileyle savaş gerçeği. Bence Asil en sonunda nikaha gidecek ve o nikah sahnesinde Asil'in Nursema'yı durduracağını, Nursema'nın İlhami ile evlenmesine izin vermeyeceğini izleyeceğiz. Burada yine en büyük darbeyi İlhami yiyecek gibi duruyor. İlhami bir kez daha ortada kalacak. Belki yine sessizce geri çekilecek. Ama bu sefer canı çok yanacak. Nursema artık hislerinden emin. Asil'i seviyor. Fakat aile baskısı, ayıp olur korkusu ve kararsızlıkları onu sürekli geri adım atmaya itiyor. Peki Asil nikaha bastığında Nursema ne yapacak? Ailesi başta olmak üzere herkesi karşısına alacak mı? Yoksa yine herkesin istediği tarafa mı sürüklenecek? İzleyip göreceğiz. Şimdi gelelim Ömer ve Kıvılcım'a. Ömer ve Kıvılcım çifti son sahnede hayatlarının en büyük şokunu yaşadı. Bebeklerin karışmış olduğu ve Kemal bebeğin Kıvılcım ile Ömer'in evlatları olmadığı ortaya çıktı. Açıkçası Kıvılcım'ın yaşadıkları bitmiyor. Kardeşini kaybetti, annesi demans oldu, zorlu bir doğum yaptı, aylarca bebeğinin ölme korkusuyla yaşadı. Kızını kaybetti, sevdiği adam onu en zor zamanında terk etti. Aylarca dokunmaya kıyamadığı bebeğinin kendisinin olmadığı ortaya çıktı. Bu karakter daha neler yaşayacak acaba? Yeni bölümde hem Ömer hem de Kıvılcım hayatlarının en zor zamanlarını geçirecek. Benim aklıma takılan şu, kendi hastanelerinde böyle bir şeyin yaşanması bana hiç gerçekçi gelmiyor. Tamam, dizide dramatik sürprizler olur ama bu olayın bir mantığı olmalı. Burada ya testlerin karıştığını ya da çok daha korkunç bir şeyin olduğunu düşünüyorum. Bade'nin Ömer ve Kıvılcım'a büyük bir acı yaşatmak için böyle bir hamle yapmış olma ihtimali bence masada. Çünkü Bade'nin geçmişte de manipülasyonlarını, sinsice planlarını gördük. Eğer bu işin içinde Bade varsa ortada yalnızca kaza değil, bilinçli bir kötülük var demektir. Bunun dışındaki her ihtimal bana mantık sınırlarının dışında kalıyor. Yeni bölümde Ömer'in bu süreçte Kıvılcım'ın yanında duracağını ve ona destek olacağını düşünüyorum. Ömer genelde zor anlarda toparlayan taraf oluyor. Kıvılcım ise bir yandan bu bebeğin gerçeğiyle boğuşurken bir yanda da annesi Sönmez'in fenalaşıp yere yığılmasıyla yine paniğe sürüklenecek. Kıvılcım'ın nefes alacak alanı kalmadı. Bu kadar üst üste gelen felaketler izleyiciyi de yoruyor. Biz izleyiciler artık Ömer ve Kıvılcım'ın tüm bu yaşananları atlatmasını, ikilinin biraz nefes almasını istiyoruz. Umarım senaristler bu konuları hızlıca çözüme kavuşturur. Çünkü bu hikaye uzadıkça Kıvılcım'ın acısı bir dizi malzemesi gibi hissettirmeye başlıyor. O da izleyicinin sabrını zorluyor. İnşallah gerçekler ortaya çıkar, bebek konusu kısa sürede netleşir ve Ömer ile Kıvılcım tekrar bir araya gelip o aşk dolu sahnelerini izleriz. Şimdi gelelim Başak ve Fatih'e.
Son bölümde Fatih, Başak'tan boşanmamak için elinden geleni yaptı ve başarılı da oldu. Ardından ikilinin arasında küçük küçük yakınlaşmalar gördük. Yeni bölümde bu yakınlaşmaların devam edeceğini, hatta birbirlerine aşık olduklarını kabullenmeye başladıklarını düşünüyorum. Fatih'in tavrında bir değişim var. Geçmişte Doğa için yapmadıklarını Başak için yapmaya başladı. Son bölümde Başak için mutfağa girmesi Fatih'e bak hele dedirtti. Bu küçük gibi görünen şeyler aslında ilişkide çok şey anlatıyor. Fatih ilk kez birini kazanmak için gerçekten çaba harcıyor gibi. Başak da Fatih'in bu haline şaşırıyor ama bir yandan da yumuşamaya başladı. Burada itirafların geleceğini düşünüyorum. Ben sana alıştığım gibi cümleler, ardından daha net duygular. Başak bir yandan yumuşarken bir yandan da Fatih'i gerçekten değişti mi diye sınayacak. Fatih ilk kez kaçmak yerine ilişkiyi tutmaya çalışırsa bu ikiliyi daha ciddi bir yola sokabilir. Tabi Fatih'in geçmişi kolay silinmez. İnsanlar değiştim der. Ama asıl mesele o değişimi sürdürebilmek. Umarız Fatih akıllanmıştır ve geçmişte yaptığı hataları tekrar yapmaz. Çünkü izleyici artık aynı döngüyü görmek istemiyor. Fatih gerçekten bir kere doğruyu seçsin. Bir kere adam gibi dursun istiyoruz. Peki Nilay'ı neler bekliyor? Gelelim bu sorunun cevabına. Biliyorsunuz ki Salkım Nilay için birini uygun gördü. Nilay her ne kadar başta bu duruma tepkili olsa da sonrasında Yağız'ı görmesiyle ondan etkilendi. Ancak son bölümle beraber Yağız'ın Nilay'ı sevmediğini, onun servetine çökmek istediğini gördük. Dizimizin yeni bölümünde Yağız ve Nilay arasında sahneler göreceğimizi, Nilay'ın gün geçtikçe Yağız'dan etkileneceğini düşünüyorum. Salkım bir kez daha Ünal ailesinin başını belaya sokacak. Bakalım bu sefer Ünal ailesinin Salkım'a tepkisi ne olacak? Bunu izleyip göreceğiz. Son olarak Emir ve Çimen'e değinip videomuzun sonuna gelelim. Emir karakteri son bölümde izleyicilerin sinirleriyle bir hayli oynadı. Bir çocuk gibi Çimen'den kendisine sahur hazırlamasını istemesi sinir katsayımızı yükseltti. Bunun yanı sıra Salkım'ın Çimen'e yönelik baskılarına hiçbir şey dememesi de ayrı sinir bozucuydu. Emir, annesi ve sevdiği kadın arasında kalıyor. Kolay bir durum değil, kabul. Ama Emir'in her seferinde Çimen'i yalnız bırakması, ilerleyen bölümlerde ikilinin arasında büyük sorunların yaşanacağını gösteriyor. Çimen zaten baskı altında. Salkım üstüne gidiyor. Evin içinde sürekli bir gerilim var. Emir de susunca Çimen kendini yapayalnız hissediyor. Emir ve Çimen'de mesele sahurdan büyük. Emir'in sorumluluk almaması. Çimen artık yalnız savaşmaktan yorulduğu noktaya gelecek. Emir yine susarsa kırgınlık bu kez öfkeye dönebilir. Yeni bölümde Salkım'ın baskılarının daha da artacağını düşünüyorum. Çünkü Salkım kontrolü seviyor ve Çimen'in kendi alanını genişletmesine tahammülü yok. Emir ise bu kez Çimen'in yanında olacak mı? Yoksa yine ortada kalıp işi daha da mı büyütecek? Bence Emir'in yapacağı en kritik hamle annesine ilk kez net bir sınır çizmek olacak. Bunu yapamazsa Çimen'in sabrı taşacak. Bakalım Salkım'ın baskıları ne kadar sürecek? Emir bu kez Çimen'i seçebilecek mi? İzleyip göreceğiz.